Viimased 2 kuud olen siin töötanud kui vabatahtlik, et aidata käivitada Mondo abil üles seatud arvutikeskust. See maja, kus me oleme, see oligi samasugune lagunenud lobutik, nagu seal praegu kõrval paar tükki veel on. Ja siis mõne kuuga meie enda vabatahtlik Silja Mall, kes siis sellel siin oli, tegi siin imesid. Ja sel hetkel, kui mina siia saabusin, oli maja just valmis saanud, mina sain veel paika kruvida mõned viimased liistud ja siis mõned päevad hiljem ka see keskus juba avati. See, mis praegu toimub, selle nimi on inglise keeles Digital Competencies Course ja siis koosneb väga paljudest praktilistest ülesannetest. Õpetame inimesi kasutama Google'i tööriistu ja siis käime läbi põhioskusi, mida lihtsal arvutikasutajal võiks vaja olla. Ja esimese ringi koolitusel ka praegu on palju õpetajaid, kes peaks ise olema võimelised seda asja pärast edasi andma. Putting this ICT center in place is a big plus for this area because teachers are now going to learn more about ICT and will impact their knowledge on their children. The classroom situation is too bad. Students don't have sitting places. Students don't have learning materials. Like ICT, we teach in abstract. How to use the stone just to demonstrate what the mouse is. And he told them in the class, he asked them, right click, and they do. Left click, and they'll do. Then after that, he said, what you are using, the stone you are using, in ICT, we call it the mouse. For the people to understand, that is serious. We actually tried making sure that the location of the IT center will be seen and serve as a learning center. So when the teacher is able to deliver a topic in the classroom, that has to be accompanied with a practical lesson of that. That teacher will now move the children, and to work is about 25 to 30 minutes. And there they are exposed to the internet, they are exposed to the computer, and they are able to now learn what was earlier on discussed in the classroom. Praegu juba aeg-ajalt toimuvad ka keskuses mõned klassitunnid, kus mõni õpetaja tuleb oma klassiga ja siis lõpuks ometi lapsed saavad esimest korda kasutada päris arvuteid. Aga neid klassitunde ei toimu praegu veel iga päev. Seda protsessi me alles ehitame. Plaan on jõuda nii kaugele, et kõik need 13 kooli saaksid regulaarselt käia keskuses ja nende õpilased siin siis päriselt arvuteid kasutada. Topic of the lesson was file and folder management. Some of them, they don't even know where the power button is. So we have to go around to show them where it is. We say point, they don't know how to point. We say point and they already go there and click. And the way they were even pressing on the listen, on the keyboard. Lapsed on ise ülimalt huvitatud sellest. Mulle tundub, et motivatsioon või sisemine teadmine, et see on ainus võimalus siit edasi minna, et see vaesus ja raske elu, et see tee siit välja on läbi kooli. Ja see tee, mida Mondo ja kohalik Kokta siin teevad, et see on meeletult tänuväärne. Kui mina siit nüüd lahkun, siis minu järglaseks siin keskuses saab üks kohalik noormees, kes on samal ajal koolis IT-õpetaja ja ka muidu aktiivne kogukonna liige. Ja temaga koos me praegu töötame. Et ma pigem näengi enda tööd siin kui tema abistamist, mitte vastupidi, et ma püüan võimalikult palju lasta tal teha ja olla tema jaoks olemas ja toetada seda ja näidata talle kõiki neid protsessi osi, et ta suudaks sellega ise lõpuks hakkama saada. Ja kuidas see keskus selle kogukonna heaks tööle peaks hakkama, siis see sõltubki sellest, kuidas me selle protsessi siin käima saame. Ja mida rohkem me neid piiskusi ja külla laiali paiskame, seda rohkem on lootust, et miski neist hakkab vilja kandma lõpuks.